было так тяжело. Вот сюда надо было так тазом, видите? С тобой вот так вытащи сюда, в него. Вот так вытащи. Помню. Не выпили? Ай, красавчик. 4-0. Нормально.